Awˬ ha video chi teˇ maˬ lehˬ, kehˉ nawˬ ehˬ hk'aˆ Laˇ huˍ nyiˉ geh lo Christmas te leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. A lo, kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ g'aꞈ sha jaˇ law mehˍ. Yaꞈ k'aw kaꞈ daꞈ jaˇ leh, สบาย สบาย สะใจ สะใจ jaˇ. Oˬ, teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo gawˬ maˬ le. Hk'aw hk'oˆ lo gawˬ maˬ. Yaꞈ k'aw nawˉ k'awꞈ hpehˇ taˇ sheˍ, maˇ ca ga taˇ sheˍ. Oˬ, teˇ pawˆ lehˬ hk'aw hk'oˆ lo gawˬ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lo g'a jehˇ leh hk'e a, daꞈ ve awˬ te teˇ hpaˍ nyi piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, dawˇ law taˍ ve awˬ te lo gaˬ leh ngaˇ shaˍ ngaˇ mehˉ nyi te caˇ chehˇ ve yoˬ. Pa kehˬ, pa mvuhˇ, pa caˆ, pa shehˍ, pa deh k'oˍ teˇ k'oˍ maˇ caˇ aˬ. Kehˉ nawˬ ehˬ hk'aˆ lo gaˬ leh chaꞈ chai leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ, yawˇ ve iˉ ma shaˍ laꞈ hpawˇ shaˍ shaˍ ma na tehꞈ hui awˬ chiˇ awˬ te ca laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hpaˇ ngaˬ mvuhˇ maˇ cawˬ leh ngaˬ nyi ma a ciˉ k'awꞈ sha. Kehˉ nawˬ ehˬ hk'aˆ lo gaˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˉ caˇ chehˇ ve yoˬ. Mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ, hpeh kaꞈ hpeh jaˇ, bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ jaˇ. Chi awˬ te ca laˇ ve awˬ bon jaˇ, te ca laˇ puiˉ jaˇ law vaˬ nyi. Mvuhˇ hpeuꞈ a leh k'a te peuˬ leh g'aˇ jehˇ leh naˉ oˉ k'awꞈ te daꞈ chehˇ ve yoˬ. Miˬ lehˬ ve le. Miˬ lehˬ jaˇ la. Hk'e jaˇ k'o, a ca leh bon kaꞈ yaꞈ puiˉ gaˬ leh. Saˍ laꞈ aˉ sha vaꞈ sha piˇ ca laˇ ve mehˬ jaˇ, chu kaꞈ suhˍ yoˬ. Bon jaˇ mehˬ, saˍ laꞈ aˉ sha oˬ. Mehˇ paˆ awˬ hoˉ, saˍ laꞈ ma hpawˇ sha hpehꞈ ve yoˬ. Te puiˉ caꞈ. Teˇ hkui teˇ yanˇ taˇ vaˇ g'aˇ jehˇ leh ngaˇ ca hk'aˆ geh ve yoˬ. Teˇ pawehˬ g'a leh awˬ vaˬ hkuiˉ lehˬ. Ngaˬ yehˬ ehˉ a ciˉ g'a leh daꞈ k'aˉ lo hpeuꞈ leh fawˆ leh a nyi shaˍ. Liꞈ hkawˇ hk'a shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, peuˬ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui Christmas te ve. Awˬ laˇ hpawˇ chehˇ maˬ teˇ pawˆ lehˬ, nuˇ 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 chehˇ chehˇ ve. Awˬ hk'aw cawˬ piˇ, teˇ nyi le le, daꞈ ve k'oˆ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ ceuˬ maˇ haꞈ laˇ ve k'o, chi kaꞈ nyi ma shiˍ ve teˇ yoˬ. A ma ve ha pa nyi gaˇ taˇ shawˍ maˇ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, k'oꞈ e shaꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Ngaˬ chaw caꞈ tehꞈ neˉ gaˬ k'oꞈ e yoˬ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, kaˇ k'awꞈ zuhˆ g'aꞈ nyi shaꞈ mehˍ. Kaˇ zuhˆ g'aꞈ leh hk'e k'oꞈ e yoˬ. Teˇ ha awˬ hawˉ hk'e ceh g'aꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ ha awˬ hk'oˆ k'o a taˍ lai cawˬ ve yoˬ. A lo, hkui sheh kaꞈ maˇ zuhˬ leh kaˇ kaꞈ g'aꞈ ha caꞈ ne. A lo, yaꞈ k'aw kaꞈ daꞈ leh hk'a dehꞈ te g'aꞈ a shaꞈ. Video awˬ ha chi htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ.